En la mondo venis nova sento, tra la mondo iras forta voco. Saluton, saluton kaj bonvenon al tiu ĉi diskutrondo. Temas pri virinaj voĉoj, kiel vi vidas, mi estas kun momente kun tri virinoj, ni esperas, ke ni havos ankaŭ Nelly kvaran. Kaj do pri kiu temas tiu ĉi diskutrondo, pri kiu mi certas, ke vi atendis ĝin la tutan semajnon, ĉefe la teknikistoj, ĉar estas la lasta tago. Do ni babilados pri virinoj kiel aktivuloj, kiuj aktivas en kaj por la Esperanto-movado. Ni havas tre diversan panelon. Kaj ni jam komencis tiun diskuton fakte dum la Internacia Junulara Kongreso. Kaj jes, Nelly aperis ankaŭ, bonege. Do ni jam komencis tiun ĉi diskuton dum la virtuala kongreso de la junuloj, kaj tiel venis la ideo, ke ni ia daŭrigu tiun temon rilate al feminismo kaj rilate al virinoj en la movado. Kaj do la demando estas kial, kompreneble, kial ni specife parolu pri tio? Do la demando estas, ĉu vi jam rimarkis, ke estas sufiĉe malpli da virinoj kompare al viroj en nia movado? Kaj tio estas la temo, kiun ni provos pridiskuti, pri kiu ni parolos, pri kiu ni rigardos, kiaj solvoj estas, ĉu estas diskriminacio, ĉu ne temas pri tio. Kaj mi tre ĝojas havi kvar panelistojn kun ni, kiun mi nun prezentos al vi, kaj ni iru ĉirkaŭe. Do, mi komencas per Charlotte. Charlotte estas, mi rajtas diri, la plej juna de ĉi tie. Kaj ŝi estas svedo, kiu loĝas en Germanio, kaj kiom mi devas scii pri ŝi, estas tutfreŝa panjo kaj havas tre ĉarman infanon, Freja, de 15-monatan, kaj iĝos rilate al Esperanto-movado do la prezidanto, la nova prezidanto, tre baldaŭ de Tejo. Poste mi prezentos al vi Anna. Mi ne kapablas listigi ĉion, kion mi faras en la movado aŭ faris en la movado, sed rilate al la diskuto mi certe volas mencii, ke vi redaktis ĵurnalon, revuon, Sekso kaj egaleco en la 80-aj jaroj, kiu specife parolis pri feminismo. Kaj ankaŭ vi estas panjo de du denaskuloj, kiuj jam estas pli aĝaj ol tiu de Charlotte. Ili estas samaĝaj kun mi. Kaj nuntempe vi laboras por UEA Facila, ĉu ne? Mi bone diras tion. Kaj laboras pri tio, ke vi kreu materialojn por tiuj, kiuj volas lerni Esperanton, uzi Esperanton, kaj vi estas verkistino, tion mi nepre volas mencii, ke vi jam verkis romanojn, kaj la plej novan vi ĵus finis. Espereble vi ankaŭ parolos pri tio. Ni havas ankaŭ ĉi tie Ilia el Ĝakarto, kiu fondis la Esperanto-klubon en Ĝakarto, kaj momente estas, mi ne volas fuŝi, la vic-sekretario de la Komisiono de Azia-Oceania Esperanto-movado, kaj plej grave la prezidanto de la Indonezia Esperanto-asocio. Kaj fine, Nelly, mi esperas, ke ni sukcesos havi vin ankaŭ plentempe, kaj mi diros al vi, ke se vi se ni ne aŭdas bone vin, sed tio fakte validas por ĉiu, tiam tajpu kaj mi laŭtlegos kion ajn vi diras. Se konekto malaperas, ni nepre volas havi ĉiujn en la babilado. Do Nelly naskiĝis en la Demokratia Konga Respubliko, ankaŭ jam aktivas de pli ol 10 jaroj en la Esperanto-movado kaj momente loĝas en Brazilo. Kaj gravas mencii, ke vi kreis Kongan Virinan Asocion mallongigo GEVA. Do bone, espereble vi same ĝojas kiel vi, mi tre ĝojas havi vin ĉiujn ĉi tie, kaj mi ŝatus per tio komenci, ke samtempe kun nia programero fakte estas la scienca forumo nur kun viroj. Do ili babiladas tie pri scienco nur kun viroj, ĉi tiu diskutrondo estas nur kun virinoj, kompreneble la temo estas ĉirkaŭ virinoj, kaj vere tio pensigas min, ĉu gravas havi pli da virinoj en la movado. Ĉu tio fakte estas problemo laŭ vi? Do ĉu vi pensas, ke indas ion aktive fari por havi pli da virinoj en la movado? Laŭ la impresoj estas unu kvarono, tri kvarono en asocioj aŭ
unu triono, du triono en asocioj do vere estas videbla la diferenco inter la, mi diru tiel, la kvanto de virinoj. Do eble Charlotte, ĉu vi volas komenci? Yes, kaj la respondo estas yes, vere indas ion fari, porque ni havu pli da virinoj en la movado. Sed kial mi pensas ke ne nepre temas pri tio ke oni pro io kialo bezonas pli da virinoj, sed simple ni devas kompreni kial homoj estas aŭ ne estas ĉi tie, kaj ĉu estas iu kiu ni faras malĝuste kiu fortimigas homojn, kaj mi pensas ke tiu fakte estas parto de la respondo. Ĉar mi jam aŭdis de kelkaj kiu estis fortimigitaj dum ilia unua evento, do unue iu konvinkis ilin iri al evento, poste ili ĉeestis iun eventon, kai sentis sin malbone traktita, renkontis iun kripulon, kai ĉu tiu vere estas kialo por ne engaĝi en Esperanto? Do mi pensas ke nia movado bezonas esti por ĉiuj kaj ne nur por kripuloj kaj tiuj kiuj sukcesis ne renkonti la kripulojn unue. Do Anna? La demando estas ĉu ni bezonas pli da virinoj. Kompreneble estus agrable se la proporcioj inter viroj kaj virinoj estus pli egalaj. Kiel oni atingus tion, mi ne povas diri. Unu ebleco kompreneble estus pli varbi por Esperanto en virinaj rondoj aŭ en virinaj asocioj. Mi supozas ke tio reflektas ion ekster la movado, ion en la ekstera asocio, ke pro iu kialo malpli da virinoj ol da viroj lernas Esperanton, sed kial mi vere ne povas diri. Estus interese eble vidi la proporciojn kiuj lernas Duolingo, per Duolingo ekzemple. Lia? Yes, dankon. Mi eble nur aldonu iomete, ĉar Charlotte kaj Anna jam fakte diris kion mi pensas pri la proporcio inter viroj kaj virinoj. Certe estas ankaŭ bona afero, ke virinoj prenas rolojn en la movado, sed tamen eble ni devas unue sciu, ĉu ne, kio estas la kialo, kial ili ne deziras preni rolojn aŭ agadi en Esperanto movado. Dankon. Kaj Nelly? Se vi povas ankaŭ ŝalti via mikrofono? Jes, bedaŭrinde ni ne aŭdas kion vi diras. Jes, Nelly, ni ne aŭdas vin, tio estas la problemo. Do se vi povas tajpi vian respondon, tiam mi laŭtlegos ĝin. Kaj kompreneble mi ŝatus ankaŭ paroli pri tio, do ĉar du el vi menciis la unuajn spertojn. Do kaj ĉefe ke estas kiam virinoj, specife virinoj, havas fakte malbonan sperton unuan fojon partoprenante persone en la movado. Ne nepre mi volas demandi, ĉu vi havis malbonan sperton, sed eble unue peti vin, ĉu vi ankoraŭ rememoras pri viaj unuaj spertoj en la movado? Ĉu vi ankoraŭ rememoras ion, kio rilates al vi esti virino aŭ ne? Eble estas tiuj du diversaj demandoj, sed tamen eble vi komprenas, kion mi celas. Do ĉar Charlotte jam aludis al tio, ke estas pluraj virinoj, kiuj venas al la movado kaj efektive tuj foriras, kaj mi ankaŭ vidis tion bedaŭrinde plurfoje, do ne temas pri unu opa kazo, kiu okazis, sed eble ni parolu pri tio, kiuj estis viaj unuaj spertoj en la movado, kiam vi komencis ekaktivi. Eble Ilia, ĉu vi volas komenci ĉifoje? Ja, do mi fakte eklernis Esperanton 2009,
kai tio pere de la enconduco de Heidi Hus el Belgio, kai post la enconduco mi mem lernis la lingvon, sed tia mi ne tiom serioze lernas gin, char mi havis propran laboron, kai ne havis tempon tiam, sed kiam Heidi revenis al Indonesio en 2010, kai si denove faris en conducon, do tiam mi denove partoprenis. Kai mi memoris ke mi havis la bonan sperton pri Esperanto agado, char en 2010 mi partoprenis mian unuan foion en la internacia Esperanta aranĝo en Hanojo, estis komuna seminario. Kai mi renkontiĝis kun afablaj gejunuloj el Vjetnamio, Ĉinio, Koreio kaj ankaŭ en Japanio. Do ekde tiam mi havis pli da kuraĝon por agadi en Esperanto. Do mi mem povas diri ke mi havis bonan sperton kaj tiu stimuligis min por pli agadi en Esperanto movado, speciale en Indonesia movado. Do mi ne havis ĝis nun mi ne havas malbonan sperton, eble aliaj havis, sed mi ĝojas ke mi povas esti en la parto de la movado. Yes, tion mi povas diri. Kaj Anna, ĉu vi ankoraŭ memoras? Mi ne scias kiam mi akiris mia unua sperto en la movado. Verŝajne estis antaŭ ol ĉiuj el vi eĉ naskiĝis, estis en la sesdekaj jaroj. Kaj mi estis, mi pensas, 16 aŭ 17-jara, kaj mi iris al kunveno de la junaj britaj esperantistoj ekster Londono. Mi memoras, ke mi devis preni aŭtobuson por atingi la kunvenon, kaj por mi tio estis tre excita sperto, ĉar estis mia unua fojo sola iri al renkontiĝo. Kaj rilate al malbonaj spertoj, ne, mi ne havis malbonan sperton, mi havis tre bonan sperton. La afero, kiun mi ĉefe rimarkis, estis, ke mi estis 16 aŭ 17-jara, kaj oni diris, ke tio estos junulara renkontiĝo. Kaj mi pensis, ĉi tiuj homoj ne estas junaj, do ili estas eĉ 30-jaraj. Kaj al mi ĉiuj ŝajnis tiom aĝaj, multe pli aĝaj ol mi, ĉar eĉ tiam homo en siaj 20-jaroj por mi estis relative aĝa, kaj mi atendis trovi lernejanojn kiel mi mem, ĉu ne? Kaj fakte ne estis tiom da homoj de mia aĝo. Sed ĉiukaze mi ne havis malbonan sperton, kaj mi ne memoras vere havi malbonajn spertojn en la Esperanto-movado. Do rilate al mi volas dire homoj kiuj ĝenas kaj tiel plu, mi ĝenerale ne havis malbonajn spertojn, male mi havis tre bonajn spertojn. Yes, do eble tio estas nuntempa afero. Neli, ĉu vi sukcesas? Ĉu ni aŭdas vin? Ni ne aŭdas vin, daŭre. Pro io ni tuta ne audas vin, mi ne scias kiel. Mi tre bedaŭras. Ĉu vi povas tajpi vian respondon, kaj mi nepre laŭtlegos pri viaj unuaj spertoj en la movado, kaj mi ankaŭ havas aliajn aferojn, kiujn vi antaŭe menciis dum nia antaŭbabilado, ni diru tie. Sed intertempe, ĉar Charlotte, vi parolis pri malbonaj spertoj, do pri kio vi parolas? Ĉar mi havas la impreson, ke ofte homoj vere ne comprenas kion signifas havi malbonan aŭ komencan malbonan sperton en Esperantujo. Kaj vi ankoraŭ estas ĉi tie, do klare vi sukcesis resti pro io, sed pri kio vi parolas, kiam temas pri tiuj unuaj impresoj, kiuj ne nepre tiom pozitivas? Nu, ĉefe mia komenco en la movado estis vere bona, same kiel por Anna, kaj verŝajne pro tio mi daŭre estas ĉi tie. Sed mi havis unu iomete malagrablan sperton, sed simple
Estis tiel che mi ĉeestis unu el miaj unuaj renkontiĝoj, ni staris ie, kantis ion, kaj estis viro kiu estis apud mi, kaj li estis tiom proksima kaj mi ĉiam provis formovi de li, sed li ĉiam iris pli kaj pli proksima. Kaj ni estis en aro da homoj, do mi ne sentis min kiel mi volas alparoli lin kaj diri: "E, mi sentas min malkomforta, ĉu vi povas iomete ĉar tiam vi prenas la kontakton kun iu kaj kutime viroj prenas vidas tion kiun io pozitiva ke mi volas kontakton, sed mi volis malpli da kontakto. Kion mi faris por solvi tion estis paroli kun miaj aliaj amikoj ke ili staru apud mi por ke mi ne bezonu havi kontakton kun li. Sed do kion mi diris estis ke en mia komenco en la movado estis vere pozitiva. Mi ekkonis Judith Meyer kaj Chuck Smith kaj ili multe subtenis min kaj Chuck konvinkis min iri al la unua IUK kaj tuj antaŭe mi komencis aktivi en Telegramo ekhavis multe da amikoj tie kaj kiam mi diris iel eble mankas al mi feminisma babelejo, ĉu vi pensas ke tiu povas esti interesa por iu kaj do ĉefe estis viraj amikoj kiel ĉiuj diris jes faru feminisman babilejon. Kaj antaŭ kiam mi iris al tiu granda renkontiĝo, mi jam havis tiom multe da subteno kaj tiom multe da amikoj, ke mi sciis, ke se estas unu kripulo, nur estas unu. Kaj mi havas tiom multe da amikoj, tiom multe da subteno. Do tiel por mi estas vere pozitiva sperto en Esperantujo. Jes, nun ke vi menciis tiun feminisman babilejon, ĝi estas en Telegramo kiel eble vi jam partoprenis tiujn aliajn babilejojn en Telegramo, kaj ĝuste tra tiu ĉi babilejo ni multe pli konsciiĝas pri kiaj aferoj okazas en Esperantujo, kiuj ne estas tiom agrablaj, kaj pri kiu mi havas la senton, ke ni ĝis nun ne tiom multe parolis, sed do ni daŭrigu, mi pensas, ĉar ĵus alvenis demando, ĉu estos au kiam estos virina prezidanto de UEA, do ni vidas, ke tio jam havis kaj havos, sed ĉu tio gravas? Eĉ mi iomete ŝanĝus la demandon. Ĉu tio gravas, ke virino estu prezidento? Ĉu vi pensas, ke gravas, ke estu genra egaleco aŭ almenaŭ iu ekvilibro en estraroj de Esperanto-organizoj? Ĉar tio estas iu tre konkreta afero pri kiu eblas labori, pri kiu eblas instigi, ekzemple virinojn partopreni pli, aŭ mi ne dirus, ke instigi virojn partopreni malpli, nur denove revenas la demando, ĉu ekzemple tio gravas, ke estraroj havu genran egalecon. Eble mi denove demandas vin, Ŝarlo, ĉar vi iĝos nova prezidanto post kelkaj semajnoj por komenci la respondon. No, anca ciam mi estis generala secretario, estis multae qui iris al mi cae diris: "Oh, mi vidis vin en video, vi estas modelo", cae tiel plu, che ili admiras cion mi faras, malgrat tiu che ili nur vidas videon cia mi bele parolas. Do, mi ja pensas che vere gravas, simple havi homoin ie, cio estas kiel mi, kiel ni. Do, tio anca rilatas al Devenlando, cae al aliai temoi. Sed jes, mi pensas, ke vere gravas. Gravas pro la reprezentado, ke ankaŭ la sfero aspektu tia kiel la homoj kiu membras en la asocio, pro tio vi dirus tion. Ilia? Ja, mi povas aldoni pri tiu afero. Fakte, ja, tiu povas esti grava. Sed unue virinoj devas konsciiĝi la graveco de sia rolo en la movado, ĉar se ili bone komprenas, ke tiu donas bonan kontribuon al nia movado, do ili havas kuraĝon por montri sin en la movado, kaj ankaŭ ili devas montri sian talenton kaj sian intereson. Mi fakte vidas, ke la sanĝiĝo okazas en KOM, ekzemple Komisiono Azia kaj Oceania Esperanto-Movado. Antaŭe la estraro estis ja ĉiu estas viroj, sed ekde la nuna estraro
nur unu viro kaj aliaj estas virinoj. Do tio signifas ke fakte la organizo donas eblecon al la virino se ili volas montri la intereson kaj talenton por labori en la movado. Do mi fakte instigas al ni ĉiuj virinoj, ĉu ne, kiu aktivas en la movado, ne. Yes, mi tre ŝatas tiun respondon, Anna. Kompreneble estus tre bela afero se estus virina prezidanto. Mi ne havas impreson ke oni ne akceptas aŭ ne proponas homon simple ĉar ŝi estas virino. Mi memoras kiam estis do kelkfoje estis virina ĝenerala sekretario de UEA. Kompreneble necesas ke la homo kiu estas prezidanto de UEA havu la necesajn kompetentojn. Kai tio povus esti virino, mi pensas ke tut simple hazarde gis non ne estis, oni ne proponis virinon, sed mi ne pensas ke oni rifuzus homon, nur ke ĉar ŝi estas virino. Kompreneble jam estis pluraj virinaj prezidantoj de Teo, kai ankaŭ multaj landaj asocioj havas virinan prezidanton. Yes. Nelly, ni provu, ĉu ni havas vian voĉon? Ĉu ni havas vin? Daŭre ne. Do, mi tamen laŭtlegos respondon de Nelly, ke ŝi eklernis Esperanton en 2007 kaj havas ĝenerale bonan spertojn kaj do ŝia impreso estas bona, ĉar ĝuste pro Esperanto sukcesis komenci babiladi kun novaj amikoj. Do, kaj daŭre alvenas la demandoj, do mi tre volas tion pridiskuti, ĉar kiel vi povis aŭdi de la prezento, mi ja menciis, ke estas patrinoj kun ni, kaj ja estis intence, ke mi parolas pri tio, ke estas panjo kun infano kaj panjo kun denaskuloj, do la demando venis, kiam oni prezentas virojn, oni neniam indikas, ĉu ili havas idojn aŭ ne, sed kial por virinoj sur la podio vi indikis la nombron de idoj? Yes. Do, estas tre bona demando. Mi tial indikis, ĉar ĝuste tio estas unu grandega demando por mi, kiun mi nepre volis tuŝi en nia babilado, kiel esti patrino influas la partoprenon en la Esperanto-movado. Do, ni vere provas trovi ĉiujn temojn kaj kio povas influi, kiel ni partoprenas, kion ni faras, kiel ni kontribuas en la movado. Kai unu afero estas ke kiam oni ekestas patrino, oni devas decidi ĉu la infano iel spertos la Esperanto-movadon aŭ tute ne, ĉar praktike ni devas pripensi tion, ke oni iomete mia sperto tio estas ke homoj forfalas de la movado en tiuj jaroj, kiam ili edukas infanojn, kaj ni parolas pri 20 jaroj, kaj poste eble ili revenas. Sed se la infano ne estas iel parto de la movado, estas multe pli malfacile fari tion. Do, nepre, Anna, mi volas aŭdi vian sperton pri tio, aŭ vere vian, kiel vi sentis pri tio? Nun vi jam havas plenkreskajn infanojn, estas tute alia afero, sed kiel estas tio? La fakte, mi volus reiri al tiu interesa demando, do, kiam estas virinoj, oni diras pri iliaj infanoj. Kai compreneble la fatto che Charlotte jus naskis estas en si mem mensi inda kai eble la fatto che mi havas denaskain filoin sed estas vere ke se oni interviewus Renaton mian edzon oni verŝajne ne komencus pri la fatto ke li estas patro de denaskai filoi sed tio estas interesa penso do unu eblezo estas ke oni ne menciu niajn infanojn. La mala eblezzo estas che en la parallela conveno che o casas nun che la viroi presenta sin che ili ancau diru ĉu ili havas infanojn kaj ĉu tiu infanoj parolas Esperanton denaske kaj tio reflektas situacion en la socio kompreneble en kiu virinoj
Jes, estas vidataj kiel patrinoj, dum pri viroj, eĉ se ili estas patroj, oni simple ne mencias tion, kaj tio ne estas grava afero, eĉ oni konsiderus tion iom neserioza demando. Sed se viroj regule devus paroli pri tio kaj prezenti sin kiel patrojn, eble tio helpus konduki al egaligo de la situacio en la socio. Ekzemple ke ankaŭ kiam temas pri la laboro, ke ankaŭ la viro devas iri hejmen frue, ĉar li devas preni la infanojn de la lernejo aŭ io simila. Do mi pensas ke tiu demando tuŝas multe pli profundan situacion de la tuta socio kaj ne nur de la Esperanto-movado. Jes, tute klare. Kaj jes, do pro tio mi menciis ĝin, ĉar ni ja parolas pri tio, kiel ni povas partopreni en la Esperanto-movado kaj kiel tio estas alia situacio por virinoj, kiuj povas esti la kialoj, ke estas malpli da virinoj, ke virinoj malpli aŭ aliel partoprenas, kaj tiel kiel tiuj generaj roloj, kiuj ankoraŭ ekzistas, influas nian ĝeneralan kapablon ĉeesti en la movado. Kaj intertempe mi volas laŭtlegi respondon de Nelly, kaj se ni trovos ajnan ŝancon babiladi kun ŝi ekzemple post la tiu ĉi oficiala parto, tiam mi esperas, ke ni sukcesos en babilejo aŭdi ŝian voĉon. Do ŝi diras, ke havi virinon kiel prezidanto estas tre bone, kaj ŝi same devas esti kapabla respondi al la aferoj de la organizo kaj precipe kapabli fari diferencon kaj labori por la bonfarto de la lingvo. Do jes, Charlotte, mi konas vin eble plej bone persone kaj tiam mi volas vin demandi ankaŭ same pri tiu infan temo, ni diru tiel, ĉar ni babiladis pri tio, ke esti prezidanto, se vi kiam vi kandidatiĝis, do kiel estos via energio kaj viaj jes, do la tagodo, fakte la praktikaj aferoj de ĉiutaga vivo, ke vi ja havas malgrandan infanon, kaj ĉu eĉ vi energie kapablus esti prezidanto, ne laŭ kapablo, sendube, sed kiel estis via pensmaniero rilate al tio? Pri kio vi babiladis, diskutis antaŭ entute decidi, ke vi volas kandidatiĝi esti prezidanto de tejo? No, estas kompreneble multflanka afero, kaj pro tiu mi ege ĝojas, ke ni fakte levus la temon ĉi tie, ĉar pro tiu ni havas ĉi tiun diskutrondon. En aliaj kontekstoj eble mi ne mencius, ke mi havas infanojn, ĉar por tiu konteksto ne gravas. Sed fakte estis tiel, ke jam antaŭ kiam mi mem serioze konsideris ĝi, do jam tiam mia koramiko diris, ke se vi volas kandidatiĝi por iĝi prezidanto, mi zorgos pri la infano. Do ne estis tiel, ke venis unue de mi, sed eble simple pro tiu, ke li jam antaŭe diris tion, ke li komprenas, ke tiu eble povas esti iu grava por mi en la estonteco, kaj estas preta zorgi pri tio. Sed nuntempe mia studas kaj laboras, mi havas vere fleksiblecon en mia studado kaj en mia laboro, mi povas multe labori de hejme, kaj pro tiu, ke mia partnero estas preta zorgi pri mia infano, pri nia infano, mi povas fakte fari tion, kion mi volas fari. Do estas multaj el tiaj strukturaj aferoj, kiuj ebligas por mi partopreni en la movado. Do ekzemple nun li zorgas pri ŝi, alikaze mi ne povus partopreni en ĉi tiu diskutrondo. Jes. Do bone, ni saltu iomete de tiu ĉi temo rilate al daŭre ĉirkaŭ la temo de partopreno, ke mi sentas tiel, ke se ni parolas ne nur pri genraj roloj, sed ankaŭ finance estas pli malfacile por virinoj partopreni la movadon, kaj mi vere volas aŭdi viajn spertojn pri tio, se mi mencias tion, kion signifas havi financojn partopreni aŭ havi la tempon doni senpage por helpi en la movado. Tio estas alia granda temo, kiun mi nepre volas tuŝi, kaj mi vidas, Anna, vi tre entuziasme jam diris, ke vi volas paroli, do komencu vi, kaj poste ilia. Ĉu bone?
Do, evidente, Charlotte havas tre bonan situacion, ĉar ŝia partnero pretas prizorgi la infanon, kaj same mi estis tre bonŝanca, ĉar ne ĉar mia partnero pretis prizorgi la infanon, ĉar fakte li laboris tre longajn horojn. Sed la ĉefa afero estas, ke ankaŭ li estis esperantisto. Kaj do li tute bone komprenis kaj subtenis mian deziron aktivi en la movado, kaj ni ankaŭ ekzemple kune vojaĝis al kongresoj kaj tiel plu. Kaj tie eble estis Charlotte eble kiu diris ion pri la financa aspekto, kaj ankaŭ tio estas ege grava en mia kazo, ke ni estis sufiĉe bonŝancaj, ke ni ne havis financajn problemojn, ekzemple ni ambaŭ povis vojaĝi al kongresoj, kaj kompreneble multaj homoj ne estas en tiu bonŝanca situacio. Kaj mi povas kompreni, mi pensas, ke tio validas por viroj kaj por virinoj, se nur unu el la du interesiĝas pri Esperanto. Oni povas imagi, ke ili ne volas elspezi, se ili ne havas multe da mono, ili volas fari familian ferion, ili ne volus, ke unu membro de la paro uzu tiun monon por vojaĝi al kongreso, ekzemple. Do eble la mesaĝo estas, ke se oni deziras daŭrigi sian Esperantan agadon post la nasko, oni devas elekti edziniĝi kun alia esperantisto. Do tio estas unu el aferoj, kiun mi volis diri. Do nun na mi havas aliajn komentojn, sed mi lasos aliajn homojn respondi dum mi iom plu pensos. Bone. Ilia, ĉu vi povas rakonti pri tio, kiel vi vidas tiun demandon rilate al financo kaj kapablo fakte pagi por partopreni? Tio estas la realeco, ke ni ĉiuj pagas por sukcesi aktivi en Esperantujo. Yes. Ja mi pensas ke tiu estas ĝenerala situacio ankaŭ ne nur por virinoj, ankaŭ por viroj, sed precipe por virinoj, ekzemple se ili jam geedziĝas, mi konsentas kun kiuj Anna jam diris, ke se la edzo ekzemple ne tiom komprenas pri kio estas la aktiveco de la edzino, de la virino, eble li ne deziras por elspezi monon por tiaj agado, ĉu ne, por subteni la edzinon en siaj propra agado en Esperanto. Do, sed se mi parolas de mia flanko, denove mi povas diri mi bonŝancas, ĉar ĝis nun mi ankoraŭ ne geedziĝas kaj mi havas sufiĉe da financa rimedon por ankaŭ agadi kaj vojaĝi al Esperantaj renkontiĝoj, ekzemple. Se tiu donas eblecon al mi, kiam mi jam havas bonan laboron. Sed antaŭe mi memoris en la komenco mi ankoraŭ havis malnovan laboron kaj tiu ne donas al mi la sufiĉe da mono por vojaĝi, ankaŭ ne estis tempo por partopreni. Sed nuntempe mi povas diri ke mi havas sufiĉe da mono, eble mi povas elspezi por Esperanto, ankaŭ mi havas tempon, mi bonŝancas, ĉar mia estro ankaŭ plurfoje donas al mi la eblecon por vojaĝi. Ekzemple, lastafoje mi partoprenis Esperantan kongreson en Vjetnamio por 6 tagoj, kaj aliaj eble ne havas tian eblecon, ĉar en Indonezio precipe oni nur rajtas havi liberan tempon de firmao aŭ kompanio eble nur 3 tagoj, sed por mi povas pasigi pli da tempo por mia agado en Esperanto. Do mi havas bonan situacion, pli bonan situacion, sed mi komprenas ke aliaj eble ne en tiu situacio. Ja, dankon.
Yes, do mi laŭtlegos la respondon de Nelly, kies voĉon bedaŭrinde li ne povas aŭdi. Mi tre vere tre bedaŭras tion. Kaj ŝi vere asertas, ke la financo kaj la demando pri financo tre gravas, ĉar oni plurfoje bezonas materialojn kaj oni bezonas partopreni en eventoj kaj oni devas pagi certajn taskojn kaj plejparto de la virinoj ne kapablas mem financi kaj aliaj virinoj havas tiun problemon, do estas kulturoj en kiuj la edzo unue devas konsenti pri tio, kion la virino fakte faras. Do kaj interkompreni, do plej verŝajne oni prefere ĉie interkompreniĝo kun siaj edzoj, sed estas kulturoj kiuj oni bezonas la konsenton de la edzo por partopreni. Do kaj ekzemple Nelly estas ankaŭ kiu ne havas eblecon partopreni en kongresoj kaj tio estas unu el la obstakloj. Kaj mi tre dankas al Nelly, ke komencas paroli pri tio, ĉar mi vere volas puŝi tiun ideon kaj vere kuncerbumi kun niaj panelistoj, ke kio se vi ne havas monon? Do praktike, kian ideon vi havas aŭ kion eblas fari, kiam oni ne havas la financon, sed oni volas partopreni en la movado? Kaj vere, ankaŭ mi havas tiun sperton en la pasintaj, ni diru tia 30 jaroj, ke virinoj havas malpli da mono, ni scias tion ekonomie, do ili, eĉ se ili volos partopreni en Esperantujo, ja havos pli grandan problemon rilate al tio. Do, ekzemple, mi demandus Charlotte unue, ke ekzemple rilate al tio, en tejo, ĉu vi povas, jam havas ideojn kiel pensi pri tio, aŭ kiel aliri tiun temon, do mi aldonos al tio, ke dum la IOKO ĉiare ni sukcesis multe da homoj helpi partopreni senpage, kaj sukcesis multe da homoj eble inspiri aŭ peti, ke ili pagu partoprenon al aliaj partoprenantoj. Tio estas unu metodo, sed tio ne estas longdaŭra afero. Do kiel oni pensu pri tio? Kion eblas fari? Nun ja havas kelkajn fondusojn kaj tiel homoj povas do ekzemple estas tiu partopreno IOKO kaj por tio ni kiu devas elekti ankaŭ pripensas nu ĉu partopreni ĉu subteni specife ankaŭ virinojn al tio sed kion mi pensas estas la plej grava afero estas ke se oni havas kontaktojn kaj se oni havas reton da subteno tiam oni ofte trovas ion vojon vojaĝi, almenaŭ ene de Eŭropo. Do kion oni povas fari estas simple paroli pli kun homoj kiun oni ekkonas kaj demandi ilin ankaŭ iomete pli detale, do ĉu vi volas iri tien, kial ne, ĉu ili havas iun specifajn timojn, ĉu estas fakte la financa flanko kiu estas la plej malbona, ĉar eble ankaŭ temas pri lerno materialo, eble ili timas ke ilia nivelo de Esperanto ancora ne estas tiom bona, ĉar ili kiel ne li diris ne havas aliron al materialo. Do povas esti multaj aferoj. Eble Ana, aŭ se vi volas simple meti vian manon kaj mi vidos. Yes, so tio estas ĝenerala problemo en la Esperanto-movado, ĉar la homoj generale financas sin mem kaj kelkaj homoj evidente ne havas problemojn kaj aperas ĉiujare en kongresoj dum aliaj por aliaj homoj evidente ili ŝparas dek jarojn por iri al unu kongreso kaj mi ja memoras iam kiam estrarano de Itala Esperanto Federacio retiriĝis hazarde tio estis virino, sed mi dubas ĉu tio estus aparte virina problemo, ĉar ŝi diris, ke ŝi simple ne povas financi sin por iri al la estrarkunsidoj kaj tiel plu. Kaj tio estas la problemo pri volontula movado, kompreneble. Verŝajne oni povus provi laŭeble financi homojn. Sed evidente estas limo kiom da homoj oni povas praktike financi. Nun kiam ni malkovris ĉi tiun eblecon pri virtualaj kongresoj,
tio compreneble multe egaligas la situacion. Evidente estas en kelkaj partoj de la mondo oni havas pli bonan retconnecton, eble la homoj pli facile povas permesi al si aĉeti komputilon kaj tiel plu, sed tamen evidente tio estas multe pli facila kaj multe pli realigebla ol flugi al kongreso en alia kontinento. Ilia? Yes, mi ankaŭ vidas ke virtuala aranĝo kiel nun ni okazigas virtualan kongreson povas esti bona solvo por ĉiuj kiuj ne povas partopreni, ĉar mi mem havis bonan sperton. Unue mi partoprenis en la Esperanta aranĝo pro la helpo, ĉu ne? Mi tiam ne havis monon, sed oni subtenis min por vojaĝi al Eŭropo. Estis la unua foje mi partoprenis Universalan Kongreson en Kopenhago, kaj pro tio mi vidis ke tio estas bona instigo por mi daŭre restas en la movado. Sed mi pensas por solvi la financan aferojn, certe estas pli realigebla se ni okazigas ĉi tiun virtualan aranĝon, ĉar por vojaĝi foje ne estas nur pri la mono, ĉu ne, ankaŭ pri tempo. Tempo estas ankaŭ gravas. Eble oni havas monon, sed ili ne havas tempon. Sed se ili povas utiligi teknologion por ĉi tiu problemo, mi povas diri ke virtuala aranĝo estas bona solvo. Dankon. Do mi ŝatus resti ĉe vi, ĉar mi vere volas paroli pri tiu. Mi sentas tiel, ke la Esperanto-movado estas iom eŭrop-centrisma, se mi rigardas kiom ofte okazas renkontiĝoj, grandaj renkontiĝoj. Do renkontiĝoj okazas ĉie en la mondo, se ni diru tiel la UKOj, la IOKOj, la gravaj kongresoj, kiujn ni konsideras kiel la plej grandaj, kiujn almenaŭ unufoje oni partoprenu en sia vivo. Do de via vidpunkto, ĉar mi tute ne scias, kio okazas en aliaj partoj de la mondo krom Eŭropo, kio estas terure. Sed estas tiom malfacile vidi kiel estas la movado tutmonde, ĉar mi ĉiam havas la impreson, ke aferoj okazas nur en Eŭropo, kaj tio estas vere inter citiloj, ĉar tute ne tiel estas. Do kiel vi vidas tiun situacion de Indonezio? Kiel ĝi aspektas por vi? En la komenco mi vidis tian bildon, ĉar kiam mi partoprenis UKO, ekzemple plejparte la partoprenantoj estas de Eŭropo, ĉu ne? Sed la okazo okazis en Eŭropo, pro tio eble oni pli facile povas vojaĝi, kaj ni de Azio, ekzemple eĉ en Indonezio, estas tre fora kontinento, do ni eble ne tiom facile, ĉu ne, por vojaĝi al fora lando. Do kelkaj geamikoj en Azio, ekzemple, ili havas tian bildon, ke la Esperanto-movado estas eŭropa centro, ĉar plej multe da aktivuloj, la aranĝo kaj tiel plu estas en Eŭropo. Sed por mi mem, mi povas diri ke ni de azianoj ankaŭ devas pripensi kiel maniere ni figligas nian movadon, por ke azianoj ankaŭ povas montri ke nia movado estas grava, estas parto de la tuta komunumo, la tuta movado. Do en KOM ekzemple ni klopodas kion diri instigas aktivuloj en diversaj landoj en Azio por ili prenu rolojn en nia movado. Ankaŭ ni subtenas la aranĝon en Azio, ekzemple tiu Azia Kongreso, kiu
ocasos du aŭ tri foj tri en la jaro. Do tio estas ankaŭ nia tasko, ĉu ne? Azianoj ankaŭ devas preni la rolon, porque ne nur ekzemple plendas, sed ni ankaŭ agadas. Ja, yeah, estas mia opinio. Yes, do venas felice plia respondo de Nelly, do che la ideo de havi mecanismo por solviti un problemon, do manco da virinoi en la movado, estas ancau havi politikon de autofinanzo, do mi supposas che vi celas diri che eble la organizoi mem faru tion specife che ili iel subtenu virinoin por povi partopreni, kaj do temas pri financado de kelkaj kuraĝaj virinoj, kiuj povu fari malgrandan praktikan aferon kaj gajni iom da mono. Vere estas, pardon, mi finlegos unue, tio kuraĝigos virinojn esti sendependaj finance, laŭ la opinio de Nelly, kaj eble aperos ankaŭ aliaj strategioj. Ĝuste, ĉar ankaŭ tio estas grandega demando, por kio oni pagas en Esperantujo, kaj kion oni atendas, kaj ankaŭ el viaj respondoj mi povas kompreni, ke kiam vi povas pagi por partopreni, bonege, sed se vi ne povas, tio estas serioza demando. Do eble tio estas nur komenco por diskutado, kaj ni parolu pli, mi kuraĝigus ĉiun paroli pri tio, ke ja estas demando, ankaŭ grava financa demando por homoj partopreni. Do se iu povas pripensi fonduson specife rilate al tio, tra organizo persone, mi ne scias, sed eble estas bona komenco por pripensi tiajn aferojn. Tiel mi interesiĝas ankoraŭ iomete pri eŭrocentrismo, ĉar kelkfoje mi ankaŭ havis tiun impreson, kaj tio eble sonos absolute terure, ke estas bonaj por eŭropanoj, kiam la kongreso estas ekster Eŭropo, ĉar oni povas viziti ekzotikajn landojn denove inter citiloj, kaj oni finfine konas aliajn partojn de la mondo, kaj plurfoje mi havis tiun impreson, ke la movado subtenas eŭropanojn por pli bone vojaĝi kaj havi pli belan sperton pri la movado, sed ne inverse. Ĉu vi spertis ion simila? Mi ne scias, Ilia, se vi havas ankoraŭ iun reagon rilate al tio, ĉu sentiĝas iomete tiel, ke vi estas ekzotikigita, kio sonas absolute terure, sed mi vere celas tion, ĉu vi jam havis tiun impreson aŭ feliĉe ne, vi diru tiel. Yes, eble se por tio demando, mi eble estas tre positiva, ĉar mi povas diri mi ne sentis tion. Mi pensas, ke ja homoj povas havi sian propran opinion, kaj mi pensas, ke tio ankaŭ rilatas al la spertoj, kiel maniere ili havas tian penson. Ja, en ĉi tiu kazo mi povas diri, ke ja eŭropanoj certe havas bonan sperton ankaŭ se ili povas vojaĝi al azia lando ekzemple, sed laŭ mia kompreno ne ĉiuj eŭropanoj fakte ankaŭ havas sufiĉe da mono por vojaĝi al Azio, ĉu ne? Estas same kiel azianoj ankaŭ kelkaj povas partopreni ĉiujare la UKO, sed aliaj ne povas. Do laŭ mi mi ne volas fokusiĝi en tiu malbona penso aŭ eble diraĵo, ĉar tio estas laŭ mi nur la persona opinio, ja. Do tio min povas diri. Bone, do ni eble revenu al tiu la rolo de virinoj en organizoj, kaj venis unu demando rilate al la akademio, ke estas vere malmulte da virinoj en la akademio, kaj do kiam oni riproĉas ke estas malmulte da virinoj, do kion vi pensas pri tio? Estas ankaŭ diskuto, kiun mi jam havis kun membroj de la akademio, kaj eble Anna, mi volas aŭdi vian opinion pri tio. Yes, do mi estas virino en la akademio. Considerante la fakton, ke proksimume kvarono de la membroj de OEA estas virinoj,
oni attendus che proximume quarono de la membroi de la Academio estus virinoi, do tio reflectus la proporzioin, sed certe en la momento estas malpli ol quarono da virinoi. Por havi novain academianoin, oni havas electon ciun trian jaron, cae la academianoi mem generale proponas candidatoin, cae poste voĉdonas pri ili. Cae mi ciam provas proponi virinoin, au inter alia, sed por esti academiano, compreneble, ne sufficias nur esti virino. Oni devas esti homo, ciu estas verŝajne iom konata pro verkado aŭ pro instruado aŭ pro io simila, kaj evidente oni devas havi tre altan nivelon de Esperanto kaj oni devas esti lingve konscia. Kaj tut simple mi malfacile trovas sufiĉe da taŭgaj kandidatinoj. Mi faras mian eblon proponi virinojn. Kai anko kelkai kiu mi invitis diris al ili ĉu ili volus esti kandidatoj rifuzis ili ne interesiĝis kai kelkai tre konataj virinoj estis akademianinoj sed poste kiam venis la nova elekto ili decidis ne rekandidatiĝi pro diversaj kialoj. Do povus esti pli da virinoj en l'Akademio, sed pro diversaj kialoj li ŝajne ne deziras fari tion. Do mi dirus, ke tio ne estas pro kontraŭjuĝo de la akademianoj. Generale ne estas, ke oni voĉdonas kontraŭ virinoj, simple ne estas sufiĉe da kandidatoj. Jes, mi havas alian demandon rilate al tio, ĉu tu ili ne diris specifa kia, char ankaŭ Charlotte ankaŭ mencis, ke volas respondi a tio. Interesas min, kion signifas labori, do esti parto de la akademio, char denove la demando aperas, kion signifas, kiom da tempo tio prenas, kaj kion praktike signifas esti en la akademio, pro kio virinoj eble diras, mi ne povas dediĉi min. Mi povas imagi ke tiuj kiuj decidis ne rekandidatiĝi verŝajne decidis ke tio postulas tro da tempo, ĉar teorie almenaŭ esti en la akademio ne estas honoro sed signifas laboron kaj oni devas ekzemple mi estis en la sekcio mi estis estro fakte de la sekcio pri kontrolado de lerniloj kaj tio postulis tre multe da tempo kai de laboro kai evidente ne ĉiuj havas tempon por fari tion kai verŝajne tial la du virinoj kiuj decidis ne rekandidatiĝi decidis ke tio simple postulas tro da tempo. Aliflanke mi povas ankaŭ diri ke estas akademianoj kiuj fakte praktike restas kaj faras tre malmulte, do tio multe dependas de la homo, ĉu ne, kaj tio ne nepre malhelpas ke la homo restu en la akademio. Dankon, do restas eble 2 minutoj, do Charlotte ankoraŭ ni aŭskultu. Yes, do mi simple diru ke kelkaj el tiaj aferoj devas komenci vere je la bazo. Pro tiu mi volis fari reklamkampanjon pri Lego-klubo, kiu staras ĉu vi volas esti parto de la akademio? Aliĝu al la Lego-klubo hodiaŭ. Ĉar kiel oni povas atingi ion el tiaj altnivelaj postenoj, do oni devas engaĝi sin pri iu temo dum longa tempo kaj komenci frue, kaj tiam oni povas ankaŭ eniri en tiaj postenoj. Bonege do. Jes, estas mi donus la parolon al ĉiu ankoraŭ unu foje por havi finajn ideojn, pensojn, kiujn vi volonte ankoraŭ eldonus. Mi sentas tia, ke dum 3 horoj ni ne havus problemon paroli kaj daŭrigi la diskuton. Do nun mi petas vin ĉiujn diri lastajn pensojn, kiujn vi havas, kaj poste mi invitos vin ĉiujn plu babiladi en vidbabilejo, ke ni daŭrigu. Do eble, Anna, vi komencu. Do, ŝajnas al mi, ke la plej bona maniero por virino, kiu jam estas en la Esperanto-movado, farigi presidanto o farigi academiano
estas aktivi. Generale se oni aktivas ekzemple en sia landa asocio, ne estas ke la homoj ne elektos vin. Eĉ male, se oni estas aktiva kaj faras la laboron bone, oni ricevas invitojn partopreni en aferoj kiujn oni ne deziras pro manko de tempo. Kaj same por ekzemple Ilia rakontas ke ŝi estis subvenciata de unu el tiuj fondaĵoj de UEA. Ĉar verŝajne ĉar ŝi jam estas aktiva en Indonezio kaj ŝi bone parolas, mi pensas ke por esti invitata de tiu fondaĵo ne necesas esti virino, simple necesas aŭ viro, simple necesas akiri bonan lingvonivelon kaj esti aktiva. Do mi dirus ke la plej grava afero estas aktivi. Kai tio signifas ne simple iri al kunvenoj, sed eventuale komenci instrui, au verki, au okupiĝi pri administrado. Tio estas la maniero, laŭ kiu oni faras karieron en la Esperanto-movado. Kai tio estas sendependa de la sekso. Ilia? Yes, yeah, mi konsentas kun ki kiel la opinio de Anna. Do mi pensas ke unue la virinoj en la movado ili konscias la gravezo de ilia rolo en la movado. Ĉu gravas ke ni fidas la bildon ke estas proporcio inter viro kaj virino kaj ankaŭ certe ni devas aktivi ĉu ne kaj montri kuraĝe montras nian talenton nian intereson kaj deziron por preni rolon kaj certe la organizo kiel ni jam parolis antaŭe ke estas obstakloj en financo do ni vidos ni povas vidi ĉu kiel maniere ni povas helpi tiaj aktivaj virinoj. Se ilia montras ian intereson, si aktive movadas, to tiu indas por subteni ilin, lau mia opinio. Dankon. Charlotte? Yes, do nur kelkaj finaj vortoj. Se vi volas vidi pli da virinoj en la movado, aŭskultu la virinojn kiuj ĉeestas. Dankon. Bone, do Neli diras ke mi tre ĝojas ke vi estas antaŭ gravaj virinoj kiuj tre bone parolas la lingvon, do unu el ni povu prezidentiĝi al UEA. Anna, ĉu vi sentas la emon prezidentiĝi unue? Mi povas diri ke mi havas absolute neniun deziron esti prezidanto de UEA, sed ne nur tio, sed mi ankaŭ ne kapablus. Kaj evidente oni ĉar mi ne havas intereson pri tiai aferoi, ĉu ne? Ekzemple la tuta financa ekonomia flanko tute ne interesus min. Kaj tio estas la afero, ke por esti prezidanto de UEA, oni devas esti la ĝusta homo, ĉu ne? Kaj ĝenerale tio ankaŭ estas homo, kiu havas gravan postenon en la ekstera mondo. Ekzemple kiel Duncan, kiu estas universitata profesoro. Do, oni devus havi ian capablon pro cio oni estus electita. Yes, compreneble, tio esus grave. Havi la capablon, sed ancau reconi la capablon de la virinoi, kiel vi esus unu el esperantistoi de la iaro, ču ne, pasintiare, plei fresha. Do bone, mi proponas ca ni daurigu tiun ci babiladon en la libreio, kai mi certe estas tie do kiu ajn en la panel diskuto kiu ankoraŭ havas tempon veni kaj daŭrigi tie espereble ne li havos tie voĉon mi tre esperas koran dankon mi tre ĝuis tiu ĉi horo estis tre rapida ĝi simple malaperis kaj do vi estas jam aktivaj kaj ni vere instigas ĉiujn daŭrigi la babiladon kun ni en la librejo do ĝis tuj espereble ĝis. En la mondo tenis nova sed.